martangi yang mahita. Mauliate madiho Tuhan debata Jahoba amanami na mangaramoti parnguluon nami sahat tutikyon. Ale Tuhan, tangihonon nami mahatam na badiyay. Marasini roha mahodihami, toddim toddi parbadiyayima na mangarajai ate-ate dohot pikiran nami be. Asa takas sutangiho kami, jala takas watu sihami, hatam na badiyay. Amen. Horas madihita sude, huria na hinaholongan ni Tuhata, turpuk jamita dihita ditikyon, ima na tarsurat, di buku Pesalmen biddu 22, mamukka sian ayat sada, sahatu ayat 5. Pesalmen 22, ayat sada, sahatu ayat 5, tapai hutihu madirohata, hujaha madihita. Edde sian si David, tu debata sabingdo marhuraja rohaku, sian ibana roha tuauku. Holan ibana do partano bato aku, dohot hatuauku. Sadia lelengod do hamu martahop do paksa dabawa. Tung luhut hamu naing mangarupakon ibana, songon dorpi na jobba, songon parik na matopas, say martutup na sida naing mangajarhon ibana siak katibulon nai, mga piat digabus, mamasu-masu ia pamanganna, hape mamurai do anggorohana sida di bagasan. Ima sahakna. Huria na hinaholongan ni Tuhata, heado sahala kolonel TNI Angkatan Darat marsaksi songonon. Di sadatiki topuma ditaruho guruna mulak tujabu, anak nana marsikola di SMP negeri. Ala tiba-tiba mengalami demam tinggi. Ala topuni sahiti, mabiar ma inatani militeri. Di telepon ma tu kantor ni amatai, asa hatop disuruh mobil doho supir mabuan tu rumah sakit. Didok inatai ma, amang, pahatop jomulak, ay topu marsahit anak ta. Dungi dia lusia matai, ala mabege biar ni inatai na makatai di teleponi didok ma. Jadi ngamartangi ako, dia lusi inatai. Ay martangi yang dopenimmo, hatop pemasuru supir, asa dibuak kami tu rumah sakit. Dia lusi amatai ma, martangi ako inang, unang bingung. Tenakko, asa di pamalum Tuhani ibana. Jaladang pitor buru-buru amatai mulak tujabu. Jolo di sangahon ibana do martangi yang di kantor nai. Jaladung saha pedijabu, nang penang buru-buru inatai mangabing dak dana kitu mobil, tong do diabati amatai madok. Pai majo, jolo martangiak kita, asa diurupi anno dokter nama jama ibana. Dung martangi yang amatai, dibuang ma tu rumah sakit anak nai. Di tongat dalat dope, nunga mulai minarbo hinidak danaki. Jala dung sahat di rumah sakit, dung diperiksa dokter ibana, didok ma. Tidak apa-apa, hanya masuk angin kok. Jolo jalodo didok amatai tu inatai. Bereng makan, diurupi Tuhani dohita kan. Huria na hinaholongan ni Tuhata, sikap na songonima, na pinangido ni turpuk jamita sadarion.
molo adong masalah, unang parjolo di pangasaho pikiran, laho mengelului jalan keluar. Parjolo ma pinaboa tutuhani, asa ibana mangalehod dalan jala paluahok kita sian hagugutani. Domutusima amang inang na pinasaha ni turpuk jamita sadarion tuhita. Pengalaman adalah guru yang baik. Apabila pengalaman itu kita maknai dengan jujur dan tulus. Pemazmur dengan segala pengalaman rohani dan dari realitas hidup yang dialami, dilalui dan dijalaninya, menghasilkan pengakuan iman yang kaya dan menjadi kesaksian secara turun-temurun. Dari setiap situasi dan kondisi yang dialaminya, menjadi kesaksian yang hidup kepada Allah. Karena di dalam Allah, dia temukan ketenangan hidup. Bertitik tolak dari pengalaman hidup yang dia alami itulah, pemazmur mengajak seluruh umat Allah untuk percaya, untuk taat, dan bersandar hanya kepada Allah. Asa holatu debata marhuraja jala uduk. Debatado sihirimon natuk mengelusi, mangodihon, paluahon sian akamusu, imana makosomihita. Debatado partanobatoan dohot tatuahon. Partanobatoan ima tanobato na disusun gabe tembok atau pagar desa lahom majagahom musuh, asa boy bertahan lahom adopang musuh. Hape musuh naro na niadopan ni parpesalmen dang marporang pisik manang senjata, alai marhite-hite akka hata gabus dohot kebohongan. Ima songon natar surat di ayat perpudi ni turpuk jamitata sadarion. Alani ima amang inang huria nahinaholongan ni Tuhatta asa manoktok kita holan marpangusadeat tu debata tung manangaha pe natabolus di pardalanan ningolu taon. Songon ni dok ni topi minggu tu minggu na pasapuluhod ding Trinitatis pos marohamuna unak kamu mabiar. Atong marhite turpuk jamita sadarion adong madua nama carikot si putih hatta gabe parsiajaran na arga di hita. Na parjolo diodol hoddo tu hita holad di bagasa debatado demak pakilala atta. Digobarhon parpesal medaud do pakilalaan na niadopan na hatihai songodor pini jolma dohot parik na matopas. Dor pini jolma mardomu mai tu sada objek na umago pusat gravitasina. Dipakai ibana do gobaranon laho pabuahon hagaleonna. Kerentananna secara politis doho sosial. Ala dihilala ibana nunga di ambang batas. Dang boy bejongjong ibana tugap manea sude bobani. Holapai mahotikina nama ibana na boy marupak manang sadihari. Di ukap ibana do songo dia pangalaho ni akamusuna. Didok sadia lelengod dohamu martahop do paksa da bawa. Tungluhu dohamu naing mangarupakon. Padohanon pataridahon pangalaho na jot-jot masa di tonga ni masyarakat. Ima
kesempatan laho mangarupa kodor pinong miring. Serangan ala adong kesempatan manang ala gali ibana songodor pini jobba. Akka musui dang dibolok ko gogona laho mangarupa kodor pinatugusi. Alai sebalikna marpungu-pungu do nasida laho mangojar kodor pini jobbai asa saut marupa. Padohan songo parik na matopas patakason taringot naung mago perlinggoman. Molodor pisong kataridaan ni gogo na siya bagas, parik ima na mawakili batas perlinggoman siya luar manang privasi. Molodung topas pariki gabe talakma manang gabe buhama sude akka panggugai. Dihilala parpesal meddo sude sistem perlinggoman nai nunga ditobus gabe sasaran nalabok tu akka musu nanaing pasudahon ibana. Alani ima amang inang huria nahi naholongan ni Tuhatta di pardalanan ni ngulut taupe jo doju pakita akka ragam ni pangalaho na si songoni si tujang nagadap si togu na jongjong. Alani i marhite turpuk jami taon holat tu debatado jupak kita hade mahon ni roha. Disude galubang ni ngolu nata adopi. Disude parukilon dohot persoalan ni ngolu. Nasipata mabaik kita mogap jala lonong. Disungguli jala dipaingo dohita. Pos marohata. Unak kita mabiar. Debatado partano batoa dihita jala silehon haluaon. Huria nahi naholongan ni Tuhatta na pedua homma si putih hatta sia turpuk jamita ditikion mangodol hotuhita asa manoktong marpakirimon holan tu debata. Marsitu tu do parpesal menpaingoto dirina asa marsi hohot marhaposan holan tu debata. Unang marhaposat tu jolma. Tu jolma nalea songoni nang tu jolma nasangap. Buasa dang dinggan marhaposat tu jolma ala alogo sabindo jolma. Alai alani ima holat tu debatado na tarpangasahok kita di pardalanan ni ngulut taon. Diodolodo musetu hisa unang marhaposan tu nani rupa manang nani dobo. Gudang dojol managirgir mengalului parutungan siadalan na sopatut. Marhite na mga rupa manang madobo. Di tonga-tonga ni bangsoon di partikis sinuaingon gudang rumang ni ulaun padoboon. Adong do pejabat na honatakub ala ni korupsi. Adong judi online naung manusai torop jolma. Gudang kasus bunuh diri ala ni pinjol dohot lan akana asing. Buasa masa korupsi, buasa masa judi online, buasa masa pinjol dohot pa bunga hokepeng lobisian na patut. Alus na ala naing hatop mamora. Mamora makorhon nading. Mamora alai dang makorhon tu nadinggan. Makorhon nadinggan ulaw na songoni na mangulahosa adong padohan na madok. Uang setan dimakan hantu. Sude parutungan na marharoroa siadalan na sopatut. Tagamon dang gabi pasu-pasu dihalak na mangulahosa balik sa tahe gabe marado. Alani ima amang inang huria na hinaholongan ni Tuhatta dang tarpangasahok kita sa luhut na dihasianganon. Alani ido sitong dohata ni buku deta nomor 255 na madok nang arta nang sangap sude hamoraon dang tau mangalehod diau hasonangan.
alai molo dapot na sasadai, toktong las rohaku hinorhon ni i. Alani i, molo didok parpesal meni, sehali do makuling debata, 2 hali do ihu bege. Lapatan na tinggil tuhata ni debata. Didok pad debisuk, adong do halak nang pe marulahulak makuling debata, alai dang ditangihon. Alai molo parpesal meni, hola sehali do debata makuling, alai hera 2 hali do dibege. Takas do ditangiho parpesal meni hata ni debata, jala dipeo. Hohom do ibana paimaimahon pangurupion ni debata, manang aha pe namasa. Debata do gabe partano batuan na mengadopi, sude namasa di nguluna. Molo dung jupang nang songoni. Jupang madihita hapur seaw na sitong. Hapur seaw na marpangusadean. Holat tu debata. Debata do haroroan ni pangurupion. Dibaheni tinggil jala marhapo mahita. Holan tu debata. Amen. Martangiang mahita. Mauliate madiho Tuhan debata Jehovah amanami, na mangaramoti jala na mamasuhot tuhami hatam na badiai, naungsun hutangi hok kami. Suat tom mabagas di rohanami Tuhan, asa margogo hami, mangolu hobar tulomo ni roham, jala moloro jala songko peragam ni parang rukilon, holako manahu haposihami, ay hodo, tano bato pangodingan jala silehon haluau dihami. Amin.